Televidente, bon nochi y bon bini den nos programa Cadena Invisibel. Awe den Cadena Invisibel nos ta hunto cu Steven Cecilia. Steven, bon nochi. Bon nochi, Arthur. Bon nochi, televidente. Steven, siman pasa nos a trece algun punto dilanti y nos a pasa un video di Keti Koti y nos a mustra tambe riba e situacion di e registro civil di Rincon y Kon bo a haña e e informashonnan ei na e momentu ei, Steven? Well, ok, nan ta bota bo pensa di bia ta ken hende nan ita, di unda nan ta, pasobra por ta loke mi ta ta pensa ta hopi ta ku ken ta desidiente di e leu. Luisa Leolida Yanga. Sí. Ken ta eseinan ta pa bo wak mas o menos ta di unda anto ey bo por bin bay ey ta famia di tal tal hende, famia di tal tal hende. Lo ta importante ku na Rincon mes. I by the way esei ta facil pa haya tambe so ta e ta nota hopi uitgebreid. Sí. I mi ta kere ku Por informá na Rincon e tur e famia Neumannnan ku a Neumann, Casper Lodewijk Neumann ku a kasa ku Luisa Leolia Leolidia Janga i e personanan ku a bai na e momento pa traha komo testigu i tambe wak kon e enseñansa tabata formá na Rincon na 1888 i si nos papia di konukero i di e dos ehèmpelnan ku nos a trese tur tabata konukero. Pues ta tin un pueblo, un komunidat basá riba agrikultura. A hopi, hopi, hopi serio. Pasobra ta tene na e kas na Rincon ta kasa weekend ta tene kas un rato bo leba e kunuku bek. Sí. E ta ta e tema e ta ta hopi strak kiko tera tin ku trese pa nan kome. Sí. By the way, e koe Neumann ei bo ta pensa paso ami konosi un par di yanga. Sí. Eh, ruman y bruchi ya na casá cu un Neumann. Bo tata famia way back. Bo ya, pero depende di cua Neumann. Sí, mama, sí, su mama di di bruchi yanga cantante ta Neumann. Sí, sí, ta ta berdad y pero nan ta yanga. Sí, na si hay yanga casa cu Neumann bek. Sí, y pero esey ta importante cu bo ta wak cu e Persona Caspar Lodewijk Neumann tabata tabata un persona importante y Caspar Lodewijk Neumann tambe, e famia Neumann tambe tabata personanan cu tabata tin catibu, nan tambe tabata doñonan di catibu y bo ta haña cu nan tabata importante den e henter e asunto di di e parke nacional cu e tempo ya tabata slakbaai y cu ya nan Nan tabata hendenan ku tabata metí ku sklabitut, nan tabata hendenan metí ku gobernashon i nan tabata hendenan importante, e famia importante den den Rincon i tambe tabata doñonan di katibu. Pues e esei ta hopi importante pa tur hende sa ku un ora bo ta papia di Neumann ku no ta solamente e fam, pero nan tabatin un posishon. Na playa pabou bo tin e kaya di Pedro Nicolas Neumann, ku tabata un di e grandinan riba tereno di navegashon na Boneiru, un kapitan di di renombre i tambe ku ta relashoná ku famianan na na Antriol. Dus esei ta hopi importante pa wak kon e famianan a krese, kon a a bira bira grandi i plama riba Boneiru. Sí, esei ta e e hopi biaha mi ta bisa e pueblashon di Boneiru ta algu hopi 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 aparte pasobra esun ku tabata doño katibu uiteindelijk ta kasa ku un desendiente katibu. Anto esei nan ta pasa hopi regelmatig na Boneiru. Hende por rabia ku nan ke, pero ta asina ta ta asi. Pasobra e situashon ta ta ku ora bo yega bo bisa asin ke buska un hende pa bo kasa kuné ta na Boneiru ta mester ta tòg bo buska hende na Kòrsou. Dus bo ta buska esun ku bo ta kere ta bon pa bo i ora hende ta huntu ku otro nan no tin no tin establishment. Sa ke establishment mi ke menta ku tin un Un kos den komunidat ku ta e tipo di hendenan aki so ta na pertenese na dje. Un tin e manera na Kòrsou ta tin un scheiding pisá entre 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 lesa hendenan di katibu ku hendenan blanku. Na Bonaire e koe no ta asina asina. So indiannan meskla ku blankunan, sòldánan, Noord Saliña ta un voorbeeld. Na Rincon indiannan meskla ku katibunan. Esei ta un grote voorbeeld. So tin bai na e famia mi ta haya amigu yen desendiente indian. Pero Djei den tambe bo ta yaba ku den aña 30 mi welanan ei ku ta wini muhé kolo kla ta kasa un un hombre mitá indian mitá negro. Sí. Esei ta nifiká ku e influensia ainda ta eksistí den den komunidat. Mare siman pasá nos a mira e jefrou ku ta bisa ku e ta bai papia, e no ta bai papia di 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 su persona, pero e ta bai papia di awor kon nan ta biba den e komunidat aki i kon nan ta konviví ku otro. I ta importante pa sa ken ku ken ta relashoná ku otro. Sí, sí. I kon e relashon ei a a yega na vigor. Pero Steve, mi mi ta bini ku un ehèmpel meskos ku siman pasá, mi tin un ehèmpel ki di un di un fecha di nasementu dia 23 di desèmber diesocho shete ocho, riba un djaluna, riba diesdos or di mèrdia a nase Victoria Antoinette, yu di Maria Paulina Winklaar. Ya e e Victoria Victoria Antoinette, yu di Maria Paulina Winklaar. E e e Maria Paulina Winklaar ei no tabatin profeshon. Ama di kas. Ama di kas, ya. I tata di Victoria Antoinette ta Francisco Salomon Rimon. Rimon? Sí, Francisco Salomon Rimon, kunukero i e tabata kasá ku Maria Paulina Winklaar. Bon. Ya. Tur fama Rimon a kaba tiki tiki na na Rincon den tèn Sí. kasa. Sí. I e nan a bai a bai op e yu ei, Stebaf Trinidad, kunikero di 50 aña, i Pedro Francisco Trinidad, kunikero di 33 aña, nan a bai op Victoria Antoinette riba 24 di desèmber, bispu di Pasku. Bispu di Pasku. Pero Den e e akta aki no tin pará ken tabata e frumun. Esei tambe tin. Tin ta tur bia frumu pa skibi nomber tambe ta ta tin kuenta asina no. Tambe ta tin. Ainda frumu por skibi tur kos. Pero ta bisa ku solamente e dos personanan ei a bin op e yu. Awor La e yu na kas. Sí, pero komo ku mester ta tin un frumon sí. Sí, tur bia tin hende ta yuda. Pero e frumon por ta nan no tabata sa nòmber di e frumon òf nan no a menshoná nòmber di e frumon, anto bisa e yu a nase na kas. Òf nan a puntra p'e, ta konosé. Anto e dos personanan ei, Steba Trinidad i Pedro Francisco Trinidad, no tabata por a skirbi. Pues atrobe bo ta haña ku e personanan no por a skirbi. Pero loke ta importante ta e nomber Steba, Steba Trinidad. Bo no ta topa e nomber ei mas. No. Nombernan. No, bo ta haña e nombernan. Eigenlijk ta un nomber, manera un roepnaam era eigenlijk. Manera un roepnaam. No, pero e mester tabata entre pasobra na e momento Esteban ta tin 50 aña. Sí. Esteban ta nace den tempo di catibo tambe. Sí. Sí, pero ta el a haci un nomber como catibo, Esteban. No, pero el a haña e fam Trinidad. Ora ora nabli ka ka. Awor mi por bai hasi mas mas kon ta bisa kosnan ku no ta kuadra ku realidat i kosnan ku nos ta laga nos imaginashon bai pero sientifikamente koe no ta probá. Por ta Steba el a nase su mama ta yama Sebas kon ta bisa Stefanita Stefana tanto nan a yama yoki Steba na nomber di na nomber di mama Stebana pero eseinan shona no ta siensia i mi ke trese e ehempel aki dilanti pa evita ku nos ta bai evita nomber si nos no sa kiko pasa. Pero Steven, riba esei tambe nos tin, mi kier trese un poesia dilanti di di Pierre Lauffer. Anto e e kos ta importante. Dikon e ta importante? Pasobra e e e poesia aki, Keho di Katibu, a haña un un señor Colá de Brot ku a nase na Boneiru, ku tambe ta un artista, ku tabata dòkter, tabata hurista, e tabata polítiko di antiyano. Anto el a el a Tra e e poesia ei el a haña un inspirashon pa e mes a bini ku un un poesia kon el a trata e poesia di Pierre Lauffer. E e poesia di Pierre Lauffer tin un dos tres kuater strofa i e ta e ta kuinsa ku e ta bisa, Satanas di mala igra mira yaga den mi lomba tur mi kurpa ta na sanger. Ba suta mi ku karbachi, ba lastra mi den kunuku, ba harta mi ku bòftá. Ba zundra mi sin motibu, bo koba mi sin rason, ba nenga mi mangusá. I na final e ta bisa, Ata bo kachó ta lastra bo dilanti, bomba, bo deseo ta kumplí. Aki un ratu mi ta rementá i mi alma lo plegá bo. Esaki ta un poesia di Pierre Lauffer y el a sali tambe den den e buki di cu señora Hollander a scribi, di un biografia. Y esaki ta hopi importante si bo wak e palabra Satanas di mala igra, e palabra mala igra ta un palabra cu te awendia nos ta usa. Bo, si bo mama, si bo ta un hende di mal komportashon, ta bisa bo ta un mucha di mala igra. Ya. Òf si bo no ta komprondé, ta bisa bo no tin higra. Ya. Òf bo ta bisa tambe, ma, mi a yega final te riba mi higra. Dus e ta usa palabranan ku ta komun. I e ta, e katibu ta papia ku e bomba. E ta bisa bo, Mira kiko, kiko bo a hasi ku mi, tur bo a suta mi, bo a nenga mi kuminda, bo a lastra mi den kunuku, kimen bo a abusá di mi, bo a hasi manera mi no ta nada otro, mi no ta hende, i bo a nenga mi kuminda, bo a zundra mi sin motibu. Pero e ta kompará su mes komo un kachó. Anto e ta bisa bo, Ata bo kachó, pasobra bo no a trata mi komo hende. Mi ta lastra bo dilanti i bo deseo a wòrdu kumplí. Anto e ta bisa, Akuratu mi ta rebentá, dus mi ta muri, mi ta bai, pero mi alma ta plegá. Ta plegá bo, sí. I na Boneiru tambe nos konosé e tipo di ekspreshon ei, si un si un hende ku kada biaha ta kometé, ke ta kometé kosnan kontra lei, Hopi biaha nan ta bisa, bo mira, e mucha ke lanta den un situashon malu, ku kiko, ku kiko, ladron, ku kiko, kua, un di su hendenan a plig'é. Esei ta un koko nan bisa bia. Wende plega su hendenan ta plega kai rechi. Sí, pero bo ta haña tambe ku iglesia katoliko tambe por a plega bo. Tambe nan ta bisa iglesia plega e hendenan ei. Nos tur sa kon bo ta plega hende. Bo ta bo ta bin skibi su nomber riba un papel, bo te boi un bela, sende bela, bo te na un e imagennan ei i bo ta lesa pidi pa e kai sera kada tres luna. Sende bela riba su kabes. Na resa bela riba su kabes. Kiko kiko Deborah ta bisa riba Pierre ori? Riba Pierre Lauffer? Lauffer. Pero e e e si bo wak bon ku la Debrot no a tradusi e poesia aki pa nos haña un tradushon na hulandes di e poesia ei. El a bisa ku el a put'é den tempu aktual. E bo tin den tempu aktual i ta loke ku nos di grupo di diálogo ta wak e e influensia di pasado ku ta kontinuá aktualmente. Te awoke, si. Anto e poesia aki, Keho di Katibu, ku ta relatá tur e kosnan ku a pasa den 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 pasado, ku la de bròta ku e but'é den presente. Kaminda ku el a bisa ku mi tin bida, mi ta bai muri. E ta kuinsa ku bisa esei i ku na final tambe e ta bisa nan ku mi ta, ora ku e katibu ta bisa mi ta bai rementá, ai nan tambe ta bisa mi ta bai, mi ta bai muri, mi ta paster for di otro. Anto e ta bisa ku e e hendenan no tin un alma, nan ta nan ta hopi severo. I nan no ta mira e yaganan riba mi lomba. Nan no ta mira ku mi ta sangra di tur di tur banda. Anto, nunka mi no tabata den man di hendenan ku ta duna mi siguridat, ku por a kuida mi. Ya. I mi tabata haña kastigu sin nodi, sin motibu. Nan tabata zundra mi, nan a bati mi i bo a lastra mi. I bo no a duna mi kuminda tur dia. Anto e ta bisa e bomba ku den e kaso aki e ta papia ku Hulanda. Anto e ta bisa Hulanda, tende, bo a logra bo meta. Aki poko dia mi ta bai muri, mi ta keda sin nada, pero Historia no a caba. Anto ta bis'é bon cla, de, maar de geschiedenis nog lang niet uit. De rekening wordt ingediend na mijn dood. Pues, kico pasa cu e loke cu a tuma lugar na dies, prome cu diesocho seis tres y cu e na na libertad, tene bisa e historia no a caba. I nos ta mir'é tambe na Boneiru, tin grupo ku ta bisa nos mester independiente, tin grupo ku ta bisa nos mester bai riba lista di paisnan ku no tin nan gobernashon propio. Nos ta mira ku na Sint Maarten, na Kòrsou, tur e ideanan aki tambe ta nase. Pues tin kos ku a tuma lugá den nos komunidat ku tin komo konsekuensia di sklabitut. Sí, te ainda, tur gen kos. Dus e ta wak ku e e kos mas mas esensial ta ku kaminda kaminda ke koki ta wòrdu tambe konsentrá na Hulanda. Ya, dus si bo ta haya un grupo di hulandes ainda ta sigui nos ta bira riku riba hende na lomba. Nan ta nan ta broadcast e kaba. Sí, bo a mira kon mi kon bo san kon mi a sangra, bo a lastra mi, nan pa bo a bira riku. Sí, bira riku, no no bira hopi riku. Anto bo no a duna mi kuminda sufisiente, bo duna mi protekshon. Esei ta koke ta pas te ainda e aktitut ta ei, una aktitut ta ei te ainda, zullen we dat vooruit doen. Sí, anto Dat nog niet. Sí. e persona ku a trese kos aki dilanti ku a usa e poesia di Pierre Lauffer pa reflekshoná i mustra kiko ta bai pasa, ta un boneriano, Colá Debrot. Pero doño katibu. Doño katibu i tambe relashoná ku famia Neumann manera nos a trese bia pasa dilanti. Steven, nos tin un otro video ku di señor Typhoon, un persona konosí na Hulanda, un rapper, i nos ta bai mira e video aki pa tur hende wak kon pa haña un idea kon e tempu di katibu tabata i na final tambe nos lo wak ku ya mi ta bai rementá pero mi alma lo plega bo. Ata nos video. Zo mooi als het woud is, zo gevaarlijk de vluchtroute. Maar alles beter dan naar de baas terug te moeten. Lang geleden dat ik vrij, vrij uit kan spreken. Wij gaan niet terug, nooit meer terug. We zijn er. Yeah, yeah, we zijn er. Hak me in de roos, op van gille ziel. Rad van fortuin, spinnend wiel, tot de schroeven los gaan zitten. Draai, draai, als navigatie gestoord. Denk dat ik nog even blijf. Wisselstoring, wisselstoring. En is het dat niet, is er wel zoiets als regen of wind. Buiten is het donker, de batterij is dood van mijn telefoon. En wij praten niet omdat je me niet gelooft. Al zou je het willen en opnieuw beginnen met me. Kan je geen minuut naar me kijken zonder een rilling in je. Doen alsof je het koud hebt. Ik speel mee, bied mijn jas aan. Zit naast je met je hoofd op mijn schouder. Het is niet van mij, niet aan mij, niet door mij. Nog van jou, nog van mij. Mijn hemelen bewijs. We zijn er. Yeah, yeah, we zijn er. We zijn er nog. Ja, we zijn er. Shit. Kom, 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 hier naartoe, hier naartoe. Hier, deze kant op, deze kant op. Sst. We moeten rennen, schat, we moeten lopen. Shit, ja. Ik wil niet per se goed doen, maar doen wat juist is, mezelf zijn. Dat is soms lastig, zelfde ticket, zelfde trein. Lobby de passie, of liever verdiefd. Ik heb nooit geloofd dat ik liefde verdien. In niet al te veel woorden met één blik heb ik beloofd te zorgen voor je. Naar de ondergrondse, achtervolgde honden, wachtend in het water. Kopje onder zodat ze het spoor bijster raken. Storing, zo waar gaat de relatie heen? Conversatie early in the morning. Ik ga los, vind rust in onze historie, al poppen de pijngedachten op. Het is een klus, daarom twijfelen we soms. Toch blijf je bij me, al lijkt het soms ongezond. Tot de volgende altijd, ik kan oneindige jaar met je zijn. Soms lachen we om de pijn, hel is niet van mij, niet aan mij, niet door mij. Nog van jou, nog van mij, mijn hemelen bewijs. We zijn er. Hey, hey, we zijn er. We zijn er nog. Ja, we zijn er. Zijn er. Yeah, yeah, we zijn er. Zijn er nog. Ja, we zijn er. Steven, por wak manera e poesia ta bisa keho di katibu, nos por a wak con a transporta e katibunan riba buriku. Dus a siendo un sistema moderno, ni un cu barco ke nan bo dje, pero tur mara cara tapa pa bai seca e doño nobo. I bo ta wak yaga riba lomba di e persona ku nan a golpi'é, ku nan a sut'é. I tambe bo ta haña un pida di den video ei ku tiene ta hui. Tiene ta hui. Bo ta tin otro kos tambe ku tin hende mesklá tambe, kende hende kolo kla ku ta bin den mesun tipo di komunidat, e mesun grupo di komunidat ei. Ku ta nan ta dominá otro. Ei tambe bo ta mira den ku ei. Bo ta mira un hende ta hende esun ta doño di kos para leu unda sa nos mes ku nos mes ta dominá otro. Juist. I bo ta wak tambe e e kachó pa protegé e blankonan. No esun ku nan ta gòlpia ku nan ta yena su lomba yen di yaga ei. Pero e E na final ku bo ta mira un parti religioso tambe meskos ku e katibu ta abou ku ta bin seka su kara ta manera den e pelikula of den e storia bibliko ku ta bai seka kara di Hesus ora ke ta riba su kaminda pa krus. Pues bo ta haña ku e Poesia del keho di katibu ku no ta tradusí na hulandes di Pierre Lauffer. Bo ta mira ku Typhoon. ta trese algu ku ta netamente kuadra hopi añanan despues ku e ku e poesia aki. Sí, dus ei ta e verhaal ei ta den liña kòrá den te esklabitut eigenlijk. Tin ora bo ta puntra bo mes ku ta si bo tin hende bo mester pa traha tantu asina bo ta patie mata tampoco. Dus tin un par di kos tin ora bo tin sa kon esaki ta situashonnan hopi erg. Den komunidat ta biaha situashon hopi erg ta keda drive door tur hende ta kòrda pero e situashonnan mi ta ta strafbaar tambe ku ta tei no ta mira eseinan na fásil. I bo ta wak ku manera ku la Debrot ta skibi nunka mi tabata Protegé den bo man. Nunka, nunka mi tabata protegé. Sin bo a akusá mi, bo a gòlpiá mi, bo a lastrá mi, bo a haka yaganan den mi lomba. Pero e ta bisa tambe, ainda e historia no a kaba. No. I ta keda ku despues di. Te ainda nos ta hasiendo e mesun kos ainda. Nos mes ku nos mes ta pleita of un ko. Nos mes ku nos mes ta kaba ku otro. Ta loke ta pasa den video. Nos mes ku nos mes ta bati otro. Manera Huda pasora nos ke wete fuchi seka esun ku ta doño. Ya, den nan tin manera Pierre Love a skibi Satanasnan di mala igra. Ya. Bon, Steven, nos ta yegando na final di otro entrega di Cadena Invisibel. Mi kier yama bo danki i mi ta spera ku tin reakshon riba e tipo di programanan aki pa nos wak kon leu nos ta yega i e aña ki ta bibi un aña hopi krusial pa grupo di dialogo mirando ku na luna di yuli ta bini e e fondonan ta bira liber i ta bira tempu pa nos por yega na konkretisá e E monumento ke nombernan ku e famnan ku a bini liber. Esei otro siman ku Dios ke nos ta bai papia riba esei, nos ta bai elaborá un tiki mas riba esei. Steven mi kier yama bo danki. Arthur danki i bo nochi televidente. Ok, esaki tabata Cadena Invisibel i laga nos bisa te otro siman ku poder di Dios.